L'empereur Lelimba wa kuchila ndi mu bureau biende lelo wewe bua tuyikile koku bualu muntu udi mucontribue bikole bua mwana mwena Kasai, bualu bua misambu yende partout. Nuenu badi mu Canada, nuenu bonso mu Italie, mu Belgique, mu France, nutu numvu mwanetu wewe kwa mwene Kasai kayi udi mua kwena mu voiture kuyumvua kudi Lelimba wa kuchila to tusamba mu mitendu yende mfumu munene ni makenga masanka. Ndi muloka baka lelo wewe bua kumona no kunende bua tuyikile bua mwana mwene Kasai udi ni message adi usoko kukwela kudi ba nguvena betu ba bena Kasai mioyi ni ma message mo kampanda adi ncha bua kubapesha bualu bua ne matuku abidi abikengela tuloni ba nguvena betu mwa bewe uko kubwani message yawo ikala mu mitenda ne mu kwima kwenda kuti mwanetu Lelimba wa kuchila amba ko. Wetu ao jina janyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindi dimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nanga nanga mu Kasai ndi mwenza tudiombetu mutuipachiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamwe kwambulwishangana twetu bonsu lumono lwa tudiombetu ndwa kwambulwisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima bwa tuikala pamwe ni nyikadilu ya kwetu bwa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province udi munkatshi mwa ditunga mukosolola kacha kuchidimu cha binunu 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental, Lomami ni Sankuru badi momu bwa byapaluka 90 mukulu mbaluba badini nikadilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena Kongo bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombodi bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mba mwangala mundonga muyetu tujitwakula bwa kutanta kwa bena ntanda nensombelu mwimpe mu Kasai mutoke Kasai kakudibitala bijanza kusama katopeke tukabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngikadilu ya kwetu bya kuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kujibela chiluba cha bankambwa malongesha mu manai mianda ya lelu lelu anyi mapya mapya mianda kabu kabu idiyenzeka kwetu Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntujomba tujitukumwila mu Kasai Oriental bonsu pamu bwa kuzanjika kwetu kakujimini mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu. Kabasele ndikole twasanga twasikilwa bwimbo lelo muji mulukuntangile lelo ku mwaba mu siège social wanyi mema personnel wani limba wakuchile mwabutu limba wimbila ngoma yenu kibwa chini ngambili bwa mwana wa mwene Kasai mwana wa mwene Kongo yonso ba gouverne betu bonso abunyi ngajikwela gouverneur Junes moyo wa bunyi wa disanka ja bunyi wali bakambu bwane shinju tuende pa wende muntu shinju tuende pa moji e muntu tuende pa awabu bakamane balela mfumo wa ditunga kwenye bakalukolela kangimba kangimba kukile limbo wakuchili pinjo kadino bafumbeta kunyuma kwenu walukale kabwine kangimba kakutubushemba kibwa chini bakenze misambo memaji patrimoine wa Grand Kasai kajibwa chini kanona shimo kumanye nimero yanyu kani bomonyi pingo ali pana mfa mpinjo nishishi kungezela monimani wali panchi mo mpinjo pani mo kusankalani imo kwamba ni tole leo najibikila mpelelo limbo kuchila bukalenga bobo mbwetu nyoni mina mbwidi bukalenga kwetu walilo alukutuchonkomosha ku wabene bamwe bana bamwe Kasai bamwe mushindo wa kuchonkomoka bamwe mushindo wa kumbusha susi ituva nayo pakale walutuvutwenda ni susi ya bunyi na musoko wetu nulongoloka mushindo ukani uno mukaji bukula 7000 bukula kama 7000 tu bana bamwe Kasai mpinjo akaji bajashima kibwa chini yo sabi tutu contribue na shimu misambu tutu katoni chakuno peshi. Kadi tudi tunupesha mubelu wa mu misambu itudi tuetu tuimba. Ke bua tshinyi nakuamba bua ne, nuenu bajinga bua ne tumonangane, tshiena nkute, tshiena cher, ndi moins cher. Nansha mumpesha mukunda mikanga, ndi ndi. Nansha mumpa tumbele tukanga, ndi ndi. Nansha mumpe tshiombe tshia kabioli, ndi ndi. Tshiena ndikulomba hamburger to. Ke bua tshinyi nungelela meji bua kumona mushindu bua ne tumonangane nenu. Bualu bakalela mfumu wa ditunga bakalua kulela Kangimba. Kangimba aku se ki meme. Bidimu ne bidimu bindi muteka miziki ya muena Kasai kayi ipueka kayi ibanda. Ne numvu buonso buenu ni mu mashinyi, ni mu madilu, ni mu fete, ni mu mariage. Kadi meme mene udi munimbila miziki amu katuena mua kumonangana bua tshinyi? Ke bua tshinyi bamfumu ba kuetu bonso nakuanji kuteka mpindieu Junes Gouverneur Excellence Kananga tuteka Kabuya nudi babidi badi kuetu enza bua bana ba muena Kasai basanka mudi basanka mu kudia ne mu kunua basanka kabidi mu mema kabidi bualu bukalenga buonso butu buenena Kangimba Kangimba aku kadi anu kamue kilelimba bua tshinyi nakunenu muoyo wa bungi Nzambi ikale nenu. Nzambi anupeta ntuampanda, anupeshe lungenyi, anupesha meji a mushindu wa kulombola bana ba muena Kasai. Bualu bana ba muena Kasai mu periode tuakupita kabavua bamona kabidi bu bantu to, kabavua kabidi ne valeur to. Kadi muna kudiangatshila bumfumu, enzayi bua ne valeur wetu apingane, tuikala ne budikadidi, tuikale ne kudia ne kunua ne kusanka. Nukadi bamfumu bua kuakuila bantu, nukadi bamfumu bua nuenu kutu represente bua ne bidi bamfumu betu. Enzayi mudimu, Nzambi ikale nenu. Akunenu tuasakidila. Meyi kayi adi nawu bua bana betu ba diaspora, precisement bua papa mundeji Docteur Katende Charles udi muikala pediatre munene mu ditunga dia Venise, badi bikala basua bua ne ku investir kuetu bualu bua ne Kasai nkafu. Kasai nkafu kakuena bia kakuena bia kudia to, Kasai nkafu kakuena mayi to, kakuena nzembo to. Bua bantu bonso ba wetu badi bikala kuetu ku ku Mputu badi baye partout mu bimenga bishilangana, message kayi surtout bua ba minganga minene banene Docteur Charles Katende pediatre wa ditunga dia Venise. Docteur wetu munene Charles, ndi nkuela muoyo wa bungi. Bakamba bua ne Katende watumbila muenu bua baluvila nkukeba mayongo biadia biadia watangila kuenu. Munu nansha mpindieu mfumu wa ditunga wakuamba ne luayi tuasa ditunga. Ditunga adio bua tshintu ngibu bua ne kuchinu kuikala wenu we mamuanye kuchinu kuikala wenu anu bua bienzedi bia bana benu kuchinu kuikala muimpe kadi telejaye ndondo wakatobanyi kakula kimunkamba bua tshinye bena lelu nuakutulula mikenji ya banyinka nutokumakasa nansha batande tudi bena muntu lua tusombe kaba kamwe tshimanyinu tshia bana ba kabomwe batu bena netu bubi munshimwe nudilamika ku bisamba wakaya nkole wakashikile mvula wakaleja kalume kuabwe bamwe kadi mvula ki mmuloka to mbambile lua tuasa ditunga pediatre wetu asa matanda manene bantu badi bidia bena kasima bibilu kamwezi bidimu ne bidimu kua babende kadi kuetu kakujimini kutubamba pete makanda a mubidi udi kukontribue nansha ne diamvua dimue bua bantu badi kudi bualu bia bungi ki mbimpe nansha umune ne kantu kakese dingela kabobo luaku wasa ditunga wenze nansha un plus ku ditunga dia kuetu kuetu tshiena muamba ne mu kapitale to kuetu kua bamuana kuetu kua bamutangilayi luaku wasa nansha tshintu nansha kampanda tshikatshishe bana ba buena Kasai bua tshishale tshivulukilu tshienu. Tuasakidila bawetu ba buena Kasai, ndi manyi bua ne Frank Kachola wetu wewe nuangata ma image ayu yele. Tuasakidila nguvena wetu Maweja, nguvena wetu Kabuya, bawetu bonso badi batulonda, nenu bonso mpiana Simon Mbomo Katende. Biluno Kabasela, Medara Kalenda, bawetu bonso badi batulonda bubone lelu disaka dia bungi bualu bua ne malgré difunga di ngambi bua ne ndo kuno ko mwana ko na empereur bua ne bualu yeye kumwa kuyo wenka sai mufite to ni ba député muntu mwana wewe mufite to ni ba sénateur bualu bua padi yeye wamba diyi dili buloba bushimu mune tumusoutenir bonso tuikala ayi kunyima kwa. Kua buanetu ki mulomba bia bungi to, nansha ne ka sabata, nansha ne ka nzumiji, nansha ne ka nkunda ku ikona wetu bwani katuenji bwani tumujila tuamu bwani muntu kanupu moile limbo kuchina to, kanupu moyi nansha mwane tusuri to bingese mwali bwa ngoni mwane tusuri mupeta AVC kakuyi muntu mutangile to kanu. Donc moi muntu odwenza mu société mushimwa padi ya papa société bwa walukai bwalu bwani bantu jini bantu kunyima ni 23 bali bajanu mu byanza byende yeye muntu wa twetu bonso nu tuenza nansha bwa fondation le limba wa kuchili mutu tuto tubena bo bana betu kumpu tuenza i fondation le limba ni chikala nzambi na tubena shibikona nwela twasana twasikijila franga chola wetu ni nkutu bino mabidi dimbia be ubiela bwa mwana mwene kasai yonso abiteleja kumputu shila mambo. Ndi mwenze tujombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamwe kwambulwishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambulwisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima bwa tuikala pamwe ni nyikadilu ya kwetu bwa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela. Eyowa bana betu bamwene Kasai, Kasai munene, Kasai mwalabala, Kasai musanga teta, sanga iwabo, bajano, betwamu, lelwe wewu, nini jisanga jinela, watetu, kunwela, kunwela lusanzu, nini kunwela kayamba. Nwenu bana babena Kasai bali basomba tunga babenda. Nwenu bali basomba kunukumputu. Nwenu bali basomba chisansa mpwila mamu. Nwenu bali basomba mbimenga bichishilangana. Memo wenu jwa kulele lwe ujunwela kalo. Memo mwaneno Sylvain Kabasele Kabasele wa mbombo mbombo Katenda. Katenda wakabongo wafambusha. Mema wenu nji mwanenu mwena mpuka mwena mlofu mwena mulanga wakuchilenga kabeka mwanga tutunwela ka lubile lubile lwelwelu lwa mwaji kumesu bwa mushindu udi Kasai wetu wendu hingana kunyima. Mema nyi musoma mujitunga ja benanta janga jitunga ja benanta janga jitunga jiba bikle bwa ni jitunga ja Italy lelwe wunjinwela kalo jinu bikila nwer bonso baji balonda Franka Chola wetu bwani tulisangisha ito nza chintu chimwe Kasai nzala ya pichi Kasai kujila kwa pichi Kasai kakena ni mai Kasai kakena ni nzembu Kasai ndundu wa bukulu kajisi nilo wa mamvu Kasai nzala mihiti mepatu tumo na biji jimbi bidi mwanetu Chola wetu leji mekasai dimi yabo bipita bundi ya kuibaka metu bonso tukajano mesu mutangilangu chisasa chisasa mwina chikala bukoi mekwalu kai twetu bonso ba mabwino Kasai tutwele kankunule lubila nwenu bonso baji miaba yonsu mulaba bujima baji ku Canada bena Kasai baji kunu ku Italie baji ku Belgique baji ku Amerika tuibaka kwetu tuibaka kwetu eza ibwa ni tusoutenir mwana tuchola mwana wa balungu wa menji ulimweza bwana tujomba twende twetu nunkwe wewe mwenye utuleja mbujimai mwenye tutu basoma kuko tume tu vivre mbujimai wa kwetu tu vivre kabeka mwanga tu vivre miabi tu vivre miabi yonso mishemu mais tu tuno lambile bwana tusanisha tuweza jihidimwe tukala ni jinanga watatu wa mama bwana Kasai kayekumpala bwana Kasai kayekumpala tu lwa YouTube baka kwetu lwa YouTube sangishai tu yakuiba kwetu kumbujimai tu tu Kasai hani mutangila bidi dimbia mamu wetu buyi kwenda kana kumunkamba bana betu waya tunuba kwezi malu abuni be bwaluka tutunwele lubile lwelwelu tunwele tu bonso bali kukumputu. Tudisangishayi bua ne tuyayi tuenze bua ne Kasai Kasai kamueneka ku bantu. Wetu awu, jina dianyi Frank Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenze tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kupua moyi kuetu ku ndela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 64 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma, muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.